Κάτσε τη γρήγορη τώρα, δώστε ένα από το μα YouTube κανάλι. Τένα στείλαμε Fortnite στο... Daniel. Είμαι... Για να κλικ, πώς θα έτους είναι στον Άβιο, αλλά ομύρα μου. Σου σας παίρνει το μίσιρ. Γεια σας μία. Από τόσο μίσιρα είναι μίσιρκα. Μα τι ξέρεις γενικό ρε. Ναι, μίσιρκα ε... Μίσιρ ε... Μπουβατσικά, α μίσιρκα ε... Κόκοσικα. What the fuck? Μίσιρ ε... Μπουβατσικά, μίσιρκα, κόκοσικα. Μα... Шо сборуваю его, what the fuck? Мисирка, видно кокошка. Ты капаешь, бля, страх видишь, ты что капаешь? Все, фулл сильки. Самарёс из Норвига, самарёс из Норвига. Дички са глейте, как у Лиэр. Не, можно, ребята, от 25 рунды, 4 дым победа, а это не можно, я так и вижу. А как ты заглавишь? Я не шо мало, кому дом. Каде се заглави машината за пирање? И машината за пирање се заглави? Па ти ми лечиш да, Алек. Па ама не ти, не ти, не сам зашто им боја кој не ми. Ти! Не можам бе, брат! Нема ти, мол. Крекам еден, кој е тој? Ја! Три пати го убивам! Губивам. Три пати убивам. Ајде, младен! Ајде, експлуден лунч! Ајде, експлуден лунч! Двојче! Дай му два у глава. What the fuck? Два у глава ќе умрам. Да го пукај го детето! Еее, плач го ден. What? Ти тебе дома. Кај мене е бе глуп. Така е! Скопије! What the... А Марио не каже Скопије? Не, рече така е. Я го слушам. Марио, ти викаш така е, а он те разбира Скопије. Не знам како може тоа да го слушам, мајка. Ни јас, брат, ама тоа е. Симај, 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 тоа е тоа! Кај бе да го убијам 33 демидж му направив да му се пукнам на детето? Шо ли те? Ништо. Има ти много да седеш, Лугаки? А кај да седам? What? У пелени! Абе, Марио, Марио, ти мене ми изгледаш као ти од јаките што Рейна се многу накачен левел и само кој ти изгледат и ти, и ти су како шо гек и бигал. Ууу, се те разбра, се што кажа те разбра. Се што кажа, боже те разбра. Еде, бе, издици ни. Оле! Бей, цаа ти пифаме да издици. Олен, ти кај бегаш, бе? Ајде, Марио, да ме најде. Не можем да те најдем, а? Иди да научи дигаш. Не можем да те најдем, а? Лубар е нас. А, Лубар, јас сум проле! Па ти кидаш нас, бе, кидар! Па, не сум кидар. Па си, а не мал жев да ти убијам, бра. Уби го, бе! Така бе, бајата, ти не ќе беше шапка, но тот ма ти бе. Шо прејш, бе, брат? Марија, трех хайдер, пази. Каката, знае, бе, мај... Брат! Брат, брат, да не ти не дубиш го простор, брат. Мафа. Абе, Марија, како... Мајката си ја опнафи, татко ти си го мокна. Да, бе, доста начи, ајде! Дете! Дете, посрано, од крава! Шо? Посран си од крава, ето. Иди те, верни, ако знаеш!
Pa brad, neću to gledati, to tako mi gleda. Pa brad, ne spamate, spajte to u jedan box! Ja se pam te ubit! Dobro. Ciao, ciao, Bibi! Ne kažete lobi! Tof? Mario, Mario, Janua! Kanu! Tu ste mi nekako! What's up, mother, father? Dalje, nemožno na pilgam ga! Sada, gdje tebe, gdje tebe? Gdje te, ne mi kuki! Glup! Spukaj ga da mu se puknem! Spukaj go, Barekov, ne da go gledaš me. Ne da mu nas gledaš da opata njegova na manik. Na tamo ideš? Kade? Te tako ti. Obe, kad izgleda, nema problem! Pisamo se, ja sam gdje. Obe, nemoj se stave, bjegi! Bež! Ubi ga! Amo, brat, ma zašto tebe prsi buka? Brat, što... Dobro, ne ovi. Učno, kada on kve? Mario, pobediš me. Pobediš mi se, brate. Pobediš me! Mario, pobediš me! Pobediš! Hello, mother! Mother, motherfucker! Hello, motherfucker! Hello, motherfucker! Тука трябваше да излезе на друг човек. Тука трябваше да излезе на друг човек. Мари, аз съм ботче, така да. Say hello to my little friend. Stop! Say hello to my little friend. Ма да не обрът, не ти обирам скиното, че ти е мърсен. Мърсен ми или гнусен ми? Я крика твоят, го гледам! Я крика твоят, го гледам! Ma ne mogu! On ti vlaga, Mario, brate, vlaga te niša i da se sjedi te čeka! Vlaga te niša i dečko te se čeka! Ne! Ne, ne, ne! Dečki, ja ne znam gdje imam dečki. Sega go otkrivaš to? Say hello to my little friend. Say hello to my little friend. Say hello to my little friend, bitch. Come on, come on, bro. Come on, come on. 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 Мален муби, кога е тоа? Антена не може да ме пикаш не. Шутон, ти! Шутон, дете! Епа, дечки, тоа ќе биде тоа за ово видео. Ако ви се допадна, ставете лайк. Ако не, дисплей.
I se gledamo da me ne bi bilo, čao, cu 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 cu. Evo, pređi pi. Mario, još do peti.